بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалула буго ШархӀу Сунна лил имам Аби МухӀаммад ХӀасан ибн ГӀали ибн Халаф ал-Барбагьари, 329-абилеб соналъ жив хварав. Нилъ щвана: والإيمان بأن التوبة فريضة على العباد، أن يتوبوا إلى الله عز وجل من كبير المعاصي وصغيرها. Ай, гьединго нилъеца иман лъела тавбу гьаби фаризаяб букӀиналда щивав лагъасда, жиндирго мунагьалдасан, гьитӀинаб букӀа доб мунагь, кӀудияб букӀа, батӀалъи гьечӀого. Щай гуронани, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула бугелъул: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьасе тавбу гьабе кинацаго, ле гьадал бусурбаби, гьелдалъун нужги рохула. Ай, нужее рохизе бокьун батанани, ай, нужее алжаналде лъугьине бокьун батанани. Ай, гьаб бакӀалда ТӀадегӀанав Аллагьасул амру буго: وتوبوا, ай, тавбу гьабеян абун. Гьеб Аллагьасул амру букӀуна фаризаяб, гьелцинги фаризаяб буго тавбу гьабизеги. Амма цо-цо гьитӀинал мунагьал рукӀуна гӀибадат гьабиялдалъун жал чуролел. Кинаб къагӀидаялда? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, баян гьабула буго, мисалалъе босун, какал, ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула асхӀабзабада: нужеда бихьула бугищ, цо чиясул рукъалъул кӀалтӀа чвахулеб гӀур бугонани, доб гӀурухъ дов чиги 20 жану щуго нухал чурдела вугонани, гьев чиясда хъулъи хутӀолищ? АсхӀабзабаца абула: хутӀоларила. Гьединабго къагӀидалда бугела къойил балеб щуябго какила абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьединго рузмакъоялъ рузмакъоялде, гьединаб къагӀидалда хӀадисал гӀемерал рачӀун руго гьитӀинал мунагьал чуролела абурал Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдалъун. Амма кӀудиял мунагьал инсанасул чуроларо тавбу гьабичӀого. Нилъеца тавбу гьабулеб мехалъ, кӀудияб мунагьаздасанги гьитӀинаб мунагьаздасанги, киналниги мунагьаздасан тавбуги гьабила ТӀадегӀанав Аллагьасе. Амма нилъеда лъазе ккола, тавбу гьабулеб мехалъ, тавбу къабул гьабизе кканани, гьенир гӀалимзабаца шурутӀал лъун руго. Имамун Нававияс абула буго, тавбу къабул гьабиялъул буго лъабго шартӀ. ТӀоцебесеб шартӀ — гьабураб мунагьалда ракӀ бухӀи. КӀиабилеб шартӀ — гьеб мунагь жибго те. Лъабабилеб шартӀ — гьеб мунагьалде нахъе вуссунгутӀизе ният гьаби. Хадуб Имамун Нававияс абула буго, амма инсанасда хурхараб хӀакъ бугонани, гьелдасан тавбуги гьабизе дуе бокьун бугонани, гьев инсан тӀаса лъугьинавилела абула буго имам ан-Нававияс, гьедин абула буго хутӀарал гӀалимзабацаги. Амма инсанасул тавбу къабул гьабула ТӀадегӀанав Аллагьас бокьараб мехалъ. КӀиго заман буго гӀалимзабаца рехсараб, ТӀадегӀанав Аллагьас тавбу къабул гьабуларила гӀадамазулила абураб. Гьелъие Къуръан-хӀадисалдасан далилалги руго. ТӀоцебесеб гьеб буго бакъ тӀерхьун рахъалъа баккараб мехалъ. Гьеб буго цо. КӀиабилеб, каждый инсанасда букӀунеб буго гьаб, рухӀ бахъун щекъералде щвараб мехалъ, ай рухӀ бахъизе байбихьараб мехалъ, гьеб мехалъ гьабураб тавбуги гьев инсанасул къабул гьаболаро. Амма гьелда цебе ккун, бокьараб мехалъ инсанас тавбу гьабунани, гьев инсанасул гьеб тавбу къабул гьабола, гьаб нилъеца рехсарал шурутӀал гъорлъ ругонани. Амма нилъеца рехсарал шурутӀал гъорлъ гьечӀонани, гьев инсанасул тавбу къабул гьаболаро. Яги гьев инсанас тавбу гьабунани Аллагьасе, амма гьеб мунагьалде нахъе вуссине абун ниятги гьабун, гьев инсан вукӀунила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда, Аллагьасда тӀад велъанхъулев гӀадинан. Ай, гьебги буго кӀудияб мунагь. Ай, гьединаб къагӀидалда тавбу гьаби, ай, гьеб мунагьалде тӀад нахъ вуссине абун, гьеб тавбу гьабиги мунагь буго. Щай гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьабула бугелъул, гьев инсан релълъун вугела ТӀадегӀанав Аллагьасда велъанхъулев чиясда. Хадув имам Барбагьарияс абула буго: «ومن لم يشهد لمن شهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة فهو صاحب البدعة والضلالة شاك فيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم». Щив чи вугонаниги, жинца нугӀлъи гьабичӀев, ТӀадегӀанав Аллагьас алжаналда рукӀине ругела нугӀлъи гьабурал гӀадамазе, гьел алжаналда рукӀине ругела нугӀлъи гьабичӀев чи, гьев вугела бидгӀачи, гьев вугела къосарав чиги, гьевги вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб жоялда жиндир щаклъи кколев чи. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб рагӀиялда нилъер щибниги щаклъиги букӀине бегьуларо. Гьелцинги нилъецаги нугӀлъи гьабила, киналниги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, алжаналда рукӀине ругела абурал гӀадамазе, гьел алжаналда рукӀине ругела абун. وقال مالك بن أنس, имам Маликицаги абуна: «من لزم السنة وسلم منه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مات», щив чи вугонаниги, жинца суннаталда тӀадчӀей гьабурав. Суннаталда тӀадчӀей гьабурабела абураб рагӀиялъул магӀна буго, гӀелмуялдалъунги, гӀамалалдалъунги, игӀтикъадалдалъунги. Суннаталда тӀадчӀей гьабунани, гьес аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабазда нахъасан квешаб жоги абичӀонани, ай гьесул мацӀалдасан квешаб жо асхӀабзабадехун инчӀонани, лъикӀаб гуронани, гьелда гьев инсанги хванани, كان مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين, гьев чи вукӀуна аварагзабигун цадахъги, сиддикъиналгун цадахъги, шагьидзабигун цадахъги, лъикӀал гӀадамалгун цадахъги. وإن كان له تقصير في العمل, цониги гӀамалалда гьев инсанасул такъсир бугонаниги. Ай, гьев инсанас цониги жо такъсир гьабун тананиги, щия гуронани ТӀадегӀанав Аллагь вугелъул Гъафурур Рахим, жив гурхӀулевги, жинца мунагьал чурулевги. Гьелцингиги имаму Барбагьарияс гьаб бакӀалда абула буго, инсанас суннаталда тӀадчӀей гьабизе ккола, асхӀабзабадас нахъасан щибниги жо абизе бегьуларо. Хадуб гьаниб ахиралда доба абураб мехалъ, гьесдасан такъсир бугонаниги абун, щия гуронани адамил лъимер мекъи ккечӀого вукӀунарелъул, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда гьебги баян гьабула бугелъул. وقال بشر بن حارث: الإسلام هو السنة، والسنة هي الإسلام. Ай нилъеца гьаб тӀехь байбихьулаго бицун букӀана гьаб жо, ислам бугела суннат, суннат бугела исламила абураб рагӀиялъул магӀнаги. وقال فضيل بن عياض, Фудайл ибн ГӀиядицаги абуна: إذا رأيت رجلا من أهل السنة فكأنما أرى رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ай, суннаталда тӀадчӀей гьабулев, агьлу-суннаялъул цониги чи вихьараб мехалъ, дун лъугьунила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзаби рихьарав гӀадин. Щия гуронани доз гӀамал гьабула бугелъул, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисалда, гӀелмуялдалъунги, гӀамалалдалъунги, игӀтикъадалдалъунги, гьедин рукӀаралъул асхӀабзабиги. وإذا رأيت رجلا من أهل البدع فكأنما أرى رجلا من المنافقين. Ай дида бидгӀаялъул цониги чи вихьананани, дун вукӀунела мунафикъзабазул цо чи вихьарав гӀадин. Щия гуронани гьел мунафикъзаби рукӀаралъул суннаталдасан лъутулел, суннаталги жалго тун цогиял жал гьарулел, гьединабго сифат буго бидгӀаби гьабулел гӀадамазулги, суннатги жибго тун бидгӀа гьабулел. وقال يونس بن عبيد: عجب ممن يدعو اليوم إلى سنة. Ай, гӀажаиблъулела жакъа суннаталде гӀадамал ахӀулел гӀадамаздасан. Ай, суннаталде гӀадамал ахӀулев чи вихьараб мехалъ, гьесдасан гӀадамаца гӀажаиблъи гьабулела. وأعجب منه من يجيب إلى سنة فيقبل. Гьесдасанги цӀикӀкӀун гӀадамал гӀажаиблъулев чи вугела, суннат къабулги гьабун, суннаталда гӀамал гьабулев чи. Ай, гьалъул магӀна щиб? Гьалъул магӀна буго, цониги инсанас байбихьанани гӀадамал суннаталде ахӀизе, Къуръан-хӀадисалда гӀамал гьабизе, гӀадамал гӀажаиблъулела, дуца бицунеб цӀияб жо щибела абулела. Ай, гьев чи гъарибав чилъун лъугьунела. Гьесдасанги гъарибав вукӀунела доб суннаталда гӀамал гьабулев чи. Ай, дуца гьабулеб жо щибела абулела. وكان ابن عون يقول عند الموت, Ибну ГӀавницаги хвелалде цебе абула букӀана: «السنة السنة وإياكم والبدع», حتى مات. Суннат, суннат. Ай, суннаталда тӀадчӀей гьабе нужеца. БидгӀабадаса нужецаго нужгоги цӀуне. ХвезегӀан гьеб жо абула вукӀанила Ибну ГӀавн абурав имам. وقال أحمد بن حنبل: ومات رجل من أصحابي, дир асхӀабзабазул, ай дир гьалмагъзабазул цо гьалмагъ хванела. فرؤي في المنام, цинги гьев макьилъ вихьанела. فقال, цинги гьев хварав чияс абуна гьев макьилъ вихьарасде: قولوا لأبي عبد الله: عليك بالسنة، فإن أول ما سألني الله سألني عن السنة. Нужеца абе Аби ГӀабдиллагьида, ай имам АхӀмадида, дуца суннаталда тӀадчӀей гьабе, бищунго цебе ТӀадегӀанав Аллагьас дида гьикъараб жо бугела суннаталъул хӀакъалъулъ. وقال أبو العالية, Абу ГӀалиятицаги абуна: من مات على سنة مستورا فهو صديق. من مات على سنة مستورا. Гьалъул магӀна щибха? Щив чи вугонаниги жив хванани суннаталда, мастуран, вахчизеги вахчун. Ай, гьев инсанасул бидгӀа загьирлъичӀо, нилъеда гьев инсанасул гӀунгутӀаби рихьичӀо, гьев инсан бидгӀачагӀаде ккезабулеб цониги сабаб гьесдаса нилъедаги лъаларо, ай, цониги причина гьесул нилъеда лъаларо. Гьединаб къагӀидалда чи хванани, فهو صديق, гьев чи вуго битӀараб бицунев чи. Сиддикъ щивха кколев? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, инсанас битӀараб бицунаб букӀуна ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве сиддикъила хъвазегӀан. Гьелцингиги инсанас суннаталда гӀамал гьабула бугонани, гьев инсан вукӀуна сиддикъ. Гьес ритӀухъ гьабула буго хӀадисал, хӀадисал ритӀухъ гьабиялъул гӀаламатги буго гьес гьелда гӀамал гьаби. ويقال, абизеги абула: الاعتصام بالسنة نجاة, ай суннат кквей гьеб бугела инсанасул ворчӀи. Ай, гьеб буго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица хутӀбаялде вахъинеги вахъун дос абуна: «Ле, гьадал гӀадамал, нужеда лъала, агьлу-суннаялъ абулеб букӀана, суннат кквей гьеб буго рорчӀи. Ай суннат кквей гьеб буго нилъ алжаналде унеб нух. Суннаталда гӀамал гьаби гьеб буго нилъеда амру гьабураб жо, ай Къуръан-хӀадисалда гӀамал гьаби». وقال سفيان الثوري: من أصغى بأذنه إلى صاحب بدعة خرج من عصمة الله ووكل إليها، يعني إلى البدع. Ай, Суфьяну Саврияс абула буго, щив чи вугонаниги жив гӀенеккарав, жиндирго гӀиналдалъун бидгӀачиясухъ, гьев инсан Аллагьасул гӀисматалдасан къватӀиве онела. Ай, гӀисма щиб жоха? ГӀисма буго Аллагьас квер бакъолела гьев чиясе. БидгӀачиясухъ гӀенеккараб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьев инсанасда квер бакъоларо, гьев инсан тола бидгӀаялде тӀаде вуссун. Ай, гьеб бидгӀаялъ квер бакъе дуян абун, гьединаб къагӀидаялда тола гьев инсан ТӀадегӀанав Аллагьас. وقال داود بن أبي هند: أوحى الله تبارك وتعالى إلى موسى بن عمران. Давуд ибн Аби Гьиндица абула буго, гьав вуго имамзабазул кӀудияв имам, 140-абилеб соналъ жив хварав, ай гьижрияб. Гьас абула буго, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю рещтӀана Муса аварагасде. Муса аварагасде вахӀюги рещтӀун абуна: «لا تجالس أهل البدع», бидгӀачагӀигун мун кӀусугейила. «فإن جالستهم», гьел бидгӀачагӀигун мун гӀодов кӀусанани, «فحاك في صدرك شيئا مما يقول», гьез абулеб жо дур рекӀелъеги анани, «أكببتك في نار جهنم», дица мун жужахӀалде рехолила абула буго. Ай Муса аварагасде абула буго: «БидгӀачагӀигун мун кӀусуге, гьелгун кӀусун дур рекӀелъе цониги жо бачӀананани». Гьале гьаб буго къваригӀун бугеб жо. Ай бидгӀачагӀигун кӀусараб мехалъ досул рекӀелъе бачӀуна жо. Ялъунани дол берцин рихьи, ялъунани дозул рагӀи бокьи, бокьараб жо рекӀелъе бачӀуна. Гьеб рекӀелъе бачӀараб жоялдалъун дица мун жужахӀалде рехолела абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьелцингиги гьезда аскӀор кӀусиялдасан нилъ рикӀкӀалъизе ккола, гьездасан дорегӀанги нилъ къазе ккола, нилъер рекӀелъе цониги жо бачӀинчӀого букӀине. وقال فضيل بن عياض, Фудайл ибн ГӀиядицаги абуна: «من جالس صاحب بدعة لم يعط الحكمة». Щив чи вугонаниги жив бидгӀачагӀигун кӀусарав, гьев инсанасе Аллагьас диналъул бичӀчӀи кьоларила абула буго. ХӀикмайила абураб рагӀиялъул магӀна нилъеца абун букӀана, мудростьги бачӀуна гьеб, фикъгьийила абураб рагӀиги бачӀуна. Гьаниб бачӀина буго, гьев инсанасе диналъул бичӀчӀи кьеларила ТӀадегӀанав Аллагьасила абураб магӀна. وقال فضيل بن عياض, Фудайл ибн ГӀиядица абуна: «لا تجلس مع صاحب بدعة، فإني أخاف أن تنزل عليك اللعنة». Ай, мун бидгӀачигун кӀусугейила абула буго, досда цадахъ мун кӀусугейила абула буго Фудайл ибн ГӀиядица, хӀалъунго дун хӀинкъун вугела, дуде ТӀадегӀанав Аллагьасул нагӀана бачӀинела. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас нагӀана кьелела дуян абун дун хӀинкъун вугела. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго рахӀматалдаса нахъе мун вачахъилела хӀинкъун вугела дун. Щия гурунани бидгӀачагӀаде нагӀана рещтӀунелъул. وقال فضيل بن عياض, Фудайл ибн ГӀиядицаги абула буго: «من أحب صاحب بدعة أحبط الله عمله وأخرج نور الإسلام من قلبه». Ай, щив чи вугонаниги жиндие бидгӀачи вокьананани, ай, цониги чиясе бидгӀачи вокьанани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул гӀамал кинабниги бухӀулела. Ай, гьес гьабураб лъикӀаб жо бухӀулела, холела гьесул. Гьесул рекӀелъанги исламалъул нур нахъе бахъулела. Ай, гьаб кин абула бугеб? Гьаб буго, гьезда гъорлъ нуж кӀусугейила абула буго. Щия гуронани инсанасул ислам къувалъула, гӀакъидаги къувалъула, гьединго загӀиплъизеги загӀиплъула. Кинаб къагӀидалда? Инсанас тӀагӀат гьабураб мехалъ, тӀагӀат гьабулел гӀадамазда цадахъ ругеб мехалъ, гьесул рекӀелъ бугеб иман къувалъула. Амма инсанас гӀасилъаби гьарураб мехалъ, гӀасилъаби гьарулел гӀадамазда гъорлъ ругеб мехалъ, гьезул рекӀелъ бугеб иман загӀиплъула. وقال فضيل بن عياض: من جلس مع صاحب بدعة ورثه العمى. Щив чи вугонаниги жив бидгӀачигун цадахъ кӀусарав, гьев чиясе ТӀадегӀанав Аллагьас бецлъи кьелела, ай гьесда хӀакъаб жо бихьиларела абула буго. وقال فضيل بن عياض: إذا رأيت صاحب بدعة في طريق فجز في طريق غيره. Гьединго Фудайл ибн ГӀиядица абула буго, дуда бидгӀачи вихьанани цо нухасан вачӀина, мун цогияв нухасан айила. Ай гьев бидгӀачиясде данде унгейила мун гьев вугеб нухасан. وقال فضيل بن عياض: من عظم صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام. Щив чи вугонаниги жинца бидгӀачи кӀодо гьавурав, гьев чи вуго ислам чӀунтизе жинца кумек гьабулев чи. Ай ислам чӀунтизабизе хӀалтӀулел гӀадамазул кумекчи вуго гьев. ومن تبسم في وجه مبتدع فقد استخف بما أنزل الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Щив чи вугонаниги жив бидгӀачиясул гьумералде велъанхъарав, гьев чи вуго аварагасде рещтӀараб жо гӀодобегӀан гьабулев чи. Гьанив велъанхъаравила абураб рагӀиялъул магӀна буго, ай досдаги разилъун велъанхъараб. Ай гьалъул магӀна гьечӀо просто велъанхъи, бокьараб велъанхъи гуро, досда разилъун велъанхъараб. Щия гуронани аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассаламасдасан бачӀараб хӀадис буго, ГӀаишатидасан бугела ккола дида доб, точно ракӀалдаги гьечӀо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цо чиясул хӀакъалъулъ абула, гьадинав-гьадинав чи вугела, بئس رجل العشيرة ила абула, ай, квеша чи вугела гьевила абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьебмехалъ дов жанив вачӀараб мехалъ, дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, додинаб къагӀидалда абурав чи жанив вачӀараб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул гьумералде велъанхъула. Ай, гьесдеги валагьун велъанхъула. Гьебмехалъ дов араб мехалъ, ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, цӀехола, дуца гьадинги абунела, досде мунги велъанхъанила, гьелъул магӀна щибила абула. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, ниж, ай, цо-цо къавмалъул гьумералде релъанхъолела, амма нижер ракӀалъ дозие нагӀанаги кьола букӀунила. Ай, ракӀ долда рази букӀунарела, амма цо-цо релъанхъойила дозул гьумералде. Амма дозда разилъизеги разилъун релъанхъизе бегьуларо. Ай, релъанхъизеги релъанхъила нилъ, гьелдасан маслахӀат букӀунеб бугонани, маслахӀат гьелдасан букӀунеб гьечӀонани, релъанхъиялдасанги рикӀкӀалъила нилъ, ай, гьимиялдасан, дозул гьумералде. ومن زوج كريمته من مبتدع فقد قطع رحمها. Щив чи вугонаниги жинца жиндирго яс бидгӀачиясе кьурав, гьев чи вуго гӀагарлъи тӀезабулев чи. ГӀагарлъи тӀезабиги кӀудияб мунагь буго. Гьелцинги бидгӀачиясе ясги кьезе бегьуларо. ومن تبع جنازة مبتدع لم يزل في سخط الله حتى يرجع. Щив чи вугонаниги жив бидгӀачиясул жаназа букъизе арав, ай, жаназалда хадув ана, досда тӀад как базе ана, гьединаб къагӀидалда жаназа букъизе арав чи, гьез вукӀуна, гьеле гьев бидгӀачи вукъизеги ун, рукъуве щвезегӀан, ТӀадегӀанав Аллагьасул ццин баккиналда гъоркь вукӀунила гьев чиян абула буго. Гьалъул магӀна щибха? Гьалъул магӀнайищ бугеб бидгӀачиясда тӀад как баларила абураб? Гуро, гьалъул магӀна гьечӀо бидгӀачиясда тӀад как баларила абураб. БидгӀачиясда тӀад как базе фарду кифая буго. Гьев бидгӀачиги дунги мисалалъе босун. Или цониги агьлу-суннат бокьарав, цониги агьлу-суннаталъул цо чиги вуго, бидгӀачиги вуго, кӀиявго гурунани гьечӀо сафаралда, мисалалъе. Хвана гьев бидгӀачи нухав. Гьав агьлу-суннаталъул чиясда тӀадаб буго досда тӀад как базеги, дов чуризеги, дов вукъизеги. Амма гьаниб магӀна щибха? Гьаниб магӀна буго, гӀадамазда лъазе дов бидгӀачи вукӀин, досда тӀад как бачӀого она, агьлу-суннаялъул гӀадамал, досда тӀад как балел гӀадамал цогиял ругонани. Гьелъие мисалги буго салафазул ккараб. Муаммал ибн ИсмагӀилила абулев чияс рехсола буго, ГӀабдул-ГӀазиз ибн Аби Раввадила абурав чи хун вукӀанила. Ай, Маккаялда букӀараб жо буго. ГӀабдул-ГӀазизил жаназа букӀуна лъун цебе, как базе досда тӀад. Гьебмехалъ Суфьяну Саври вачӀуна. Ай, цевесахун Суфьяну Саври вачӀуна. Гьебмехалъ Суфьяну Саври гьесда тӀад какги бачӀого, гӀадамазда гъорлъан гӀадамалги рикьи-рикьизавун нахъе уна. Дов гьедин нахъе инав вугеб мехалъ, Муаммалица цӀехола Суфьяну Савриясда. Гьаб щибела, бидгӀачи, гьасда тӀад как баларейищила абула. Суфьяну Саврияс абула, хӀакълъунго гьев вугела бидгӀаялъул бетӀергьан. Суфьяну Саврияс досда тӀад какги баларо. Ай, жаназалъул как баларо досда тӀад. Ай, гьединабго къагӀидаялда гьабула, мисалалъе босун, гӀаракъи гьекъун хварав чиясда, цоги-цоги гьединал кӀудиял мунагьал гьарун хварал гӀадамазда тӀадги. Щия гуронани цогиял гьединал мунагьалде ккеялдасан, гьединаб бидгӀабаде ккеялдасан хӀинкъизе, гьединаб мунагьалги бидгӀабиги гьел гӀадамаца жалгоги тезеялъе гӀоло. Гьелъие гӀоло гьабуна Суфьяну Саврияс, гьелъие гӀоло гьабила гьанжеги кидаго гьединаб букӀана агьлу-суннаялъул нухги. Амма нилъеца абухъе, дов инсан кафур гьавуларо, куфру дос гьабун гьечӀогӀан заманалъ, цохӀо бидгӀа гьабула бугегӀан заманалъ, ялъунани мунагьал гьарула ругегӀан заманалъ дов куфруялде рехоларо, куфру дос гьабула гьечӀогӀан заманалъ, амма дос куфру гьабунани, гьебмехалъ досда тӀад как базе хӀарамаб буго, амма куфруялде гӀунтӀичӀогӀан заманалъ дос гьабулеб бидгӀа ялъунани мунагь, гьев инсанасда тӀад жаназаялъул как базе ккола, гьеб буго фарду кифаяги. وقال فضيل بن عياض, Фудайл ибн ГӀиядица абуна: آكل مع يهودي ونصراني. Дун кваналела ягьудиявги христианавгунги цадахъ, ولا آكل مع مبتدع, бидгӀачигун цадахъ дун кваналарела. وأحب أن يكون بيني وبين صاحب بدعة حصن من حديد. Дие бокьилела дидаги бидгӀачиясдаги гьоркьоб маххул дворец букӀине, ай маххул къед букӀине. Гьаб бакӀалда Фудайл ибн ГӀиядица абула буго, ягьудиясда цадахъ кванай бокьилела бидгӀачиясда цадахъ кванаялдасан. Гьаниб гьикъизе бегьула. Гьав кафурчиясда цадахъ щиядила бегьулеб, бусурманав бидгӀа гьабулев чиясда цадахъ щиядила бегьулареб? Щия гуронани, ягьудиясулги христианасулги, ай кафурзабазул квешлъаби нилъеда лъала, дозул гӀунгутӀаби нилъеда лъала, дол руго нилъеда рихьулел шайтӀаби, нилъеда рихьулел тушбаби. Амма бидгӀачи гьев вуго нилъеда гъоркь вугев. Ай бихьуларес шайтӀанила абила. Гьединал гӀадамал руго гьел. ШайтӀанила абула буго, щия гуронани шайтӀан буго, ай шайтӀаналъул магӀна буго, жиндирго аслияб тӀабигӀат хисараб жоялде абула шайтӀан. Инсан вукӀа доб, жин вукӀа доб, хӀайван букӀа доб батӀалъи гьечӀого. Гьелъ абула буго нилъеца досдеги, ай бидгӀачиясде шайтӀанила, щия гуронани дов бидгӀачиясги гӀадамал мекъи ккезе гьарулелъул шайтӀабаца гӀадин. Гьелъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Аби Зарриде: «Ле Абу Зар, дуца цӀуне гьаре Аллагьасдасан, жиназулги гӀадамазулги шайтӀабадасан». Гьелцинги нилъецаги гьездасан цӀуне гьарила. Гьелъ абуна Фудайл ибн ГӀиядица: «Ягьудиявгун кваназе бокьилила дие, гьев бидгӀачигун кванаялдасан, щия гуронани ягьудияв вуго вихьун вачӀунев, досул кинабниги жоги лъала, бидгӀачи вуго балъго вачӀунев, гъортлъан хӀалтӀулев, гьелцингиги гьесдасан рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъила». وقال فضيل بن عياض, Фудайл ибн ГӀиядицаги абуна: إذا علم الله من رجل أنه مبغض لصاحب البدعة غفر له وإن قل عمله. ТӀадегӀанав Аллагьасда лъанани, ай ТӀадегӀанав Аллагьасда кинабниги жоги лъала. Гьаниб магӀна буго, дов инсан вугонани жиндие бидгӀачи рихарав, гьев инсанасул мунагьал чуролила ТӀадегӀанав Аллагьас, кигӀан дагьаб гӀамал гьесул бугонаниги. Гьабги буго валаъги бараъги. Кинаб жо? Валаъги бараъги щибха? Тушманлъи лъазе гьаби Аллагьасул тушбабазде, кафурзабадехун букӀа доб, бидгӀа гьабулел гӀадамадехун букӀа доб. Гьединго рокьи лъазе гьабиги суннаталда тӀадчӀей гьабулел гӀадамазе, Къуръан-хӀадисалда хадур лъугьарал гӀадамаде нилъеца рокьи лъазе гьабиги, гьелде абула валаъги бараъгийила. Гьеб валаъги бараъги бачӀуна ла илагьа иллаллагьалде жанибеги, ай ла илагьа, ай вацӀцӀалъизе ккола гьав инсан кинабниги гӀунгутӀабадасан, кинабниги ширкалдасан, кинабниги шаргӀалъ къабул гьабуларебщинаб жоялдасан, иллаллагь, чӀезеги гьабизе ккола гьас, ТӀадегӀанав Аллагь, Аллагь вукӀин чӀезабизе ккола, гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг вукӀин, Къуръан-хӀадисалда хадур лъугьинги, гьеб кинабниги гьелде жанибеги бачӀуна. Хадуб абула буго: ولا يكن صاحب السنة يمالئ صاحب البدعة إلا نفاقا. Ай, Суннаталъул агьлу бидгӀачигун вукӀонаро, ай бидгӀачиясе кумек гьаболаро, нифакъалдалъун гуронани. Ай агьлу-суннаталъул чи бидгӀачигун кӀусола вугонани, или дозул общий жо батананани, гьелъул магӀна буго, гьав агьлу-суннаталъул чияс дов бидгӀаялъул чиясе нифакъ бихьизабула бугела. Гьелцинги гьеб нифакъги бихьизабугейила абула буго. ومن أعرض بوجهه عن صاحب بدعة ملأ الله قلبه إيمانا. Щив чи вугонаниги жив бидгӀачиясдасан довехун вуссарав, гьев инсанасул ракӀ ТӀадегӀанав Аллагьас иманалъул цӀезабилела. ومن انتهر صاحب بدعة آمنه الله يوم الفزع الأكبر. Щив чи вугонаниги жинца бидгӀачиясде къвакӀарал рагӀаби абунани, бидгӀачи кӀовокӀизавунани, ай рагӀабаздалъун, гьединго квераздалъун кӀолеб бугонани квераздалъунги, ай квераздалъун нилъеца абуна, тӀад ругел чагӀазе букӀуна, щия гуронани каждый чияс квералдалъун гьеб гьабизе байбихьанани, гьениб фитна цӀикӀкӀун кколелъул. Гьединаб къагӀидалда гьев бидгӀачи кӀовокӀизавунани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев инсан киналниги гӀадамал хӀинкъараб къоялъ божиялда вукӀинавила, ай къиямасеб къоялъ гӀадамал хӀинкъун ругеб мехалъ гьев инсан божилъиялда вукӀина. ХӀинкъун вукӀинаро. ومن أهان صاحب بدعة رفعه الله في الجنة 100 درجة. Щив чи вугонаниги жинца гӀодовегӀан гьавунани бидгӀачи, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев инсанасул даража алжаналда 100 даражаялъ борхизе гьабилила абула буго. فلا تكن تحب صاحب بدعة في الله أبدا. Аллагьасе гӀоло бидгӀачи, бидгӀаялъул бетӀергьан вокьулевлъун мунги вукӀунге киданигиян абула буго имаму Барбагьарияс. Гьаб бакӀалда нилъер ШархӀу Сунна лъугьана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.